Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social omog̃uahẽ ndéve Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo ha Fundación de Religiosos para la Salud rupive ha avei ko emisora, ko jejaporã oñangarekoséva ha omongueraséva pe mba'asy hérava cáncer del cuello uterino. Oremaitei enterovéape g̃uarã ha aguyje peẽme roikehaguére pende rógape ko radio rupive. Che réra Ana Melo. Che réra ha'e Dani Mendoza. Kóa ha'e hína ore programa tenonderã, Prevención ha Control Cáncer del Cuello Uterino rehegua. Cáncer del cuello uterino ha'e hína peteĩ mba'asy opy'apýva hína salud pública-pe ko ñande retãme ha avei América Latina-pe. Ko cáncer cuello uterino rehegua ha'e hína oĩva tenondetépe umi cáncer ginecológico apytépe oporojukavéa. Ñanderehe odepende heta kuñanguéra ha ogaygua ñande retãme omboporãve hekovekuéra ha toguereko'ỹ peteĩ mba'asy ikatúva jajei chugui jahecháramo a tiempo. Roĩ aja ko rádiope, pehendúta orendive Juliana-pe ojehuva'ekue Sosakuépe. Sosakue ha'e peteĩ compañía oikohápe Juliana ihentekuéra ndive. Ko rrádio rupive jaháta Sosakue peve ha ñahendúta joparápe pe iñe'ẽnguéra. Heta ñañe'ẽta pe cáncer del cuello uterino rehe. Jaikuaáta mba'épa he'ise heta téra umi médico-kuéra oipurúva ñande salud rehe. Jaikuaáta mboy kuñápa káda áño oñorairõ ko mba'asy kóntrape. Ha avei jambohasáta umi tekombo'e ñaikotevẽa ani hag̃ua cáncer oike ñande rekovépe ha oike jepéramo mba'épa jajapova'erã ha mba'éichapa. Ko'ág̃a rohejátama peẽme Juliana ndive. Ha'e penemog̃uahẽ porãta Sosakue peve. Penendive ko oñemombe'u tenondeha. Sosakue héra che pueblo, distrito de Isla Porã, sur del Paraguay. Amombe'use peẽme peteĩ mba'e ojesucede va'ekue che pueblo-pe. Che réra ha'e Juliana, ha ko amombe'uséva peẽme oñepyrũ peteĩ ka'aru ore colegio-pe, og̃uahẽ jave licenciada Ruth ore cláse-pe. Ha'e hína Isla Porã Centro de Salud directora. Che ha che amiga Rosa roñomongeta hína mbeguekatumi licenciada Ruth og̃uahẽ jave. Péro ha'e nderayhúrõ ko nera'arõta. Ndaroviái la nde ndikatúi haguére rejotopa hendive, ha'e oimo'ãne la nderehayhuvéimaha chupe. Chéngo ni ni almasénpe ndaikatúi aha cheaño ha ha'e upéva noentendeséi. Péro peẽ piko napeñe'ẽi domingokue misahápe. Domingokue misahápe? Apénako rojosaluda ha upéi roguata óga peve, ha upévante ku la roñe'ẽva. Ha'éngo oipota rojetopa py'ỹive. Chéngo ahayhu chupe ha chekyhyje hína che reñarõ g̃uarã che permiso'íre. Kokuehe ambue ahecha Shirley-pe oñe'ẽ hendie hína, ojekuaa porãngo hováre ojegustaha hese. Ha'e ndoikuaái hína Hugo ha che roĩha oñondie. Peñatendemi sapy'aite. Ko este día ñande visita la licenciada Ruth Galarza ha ojapose peẽme peteĩ invitación. Buenos días enterovéape. Ainterrumpimíta sapy'aite la pende rembiapo. Gracias mante profesora. Aju ápe, agueru peẽme peteĩ invitación. Ko'ẽhambuérõ oikóta peteĩ charla salón municipal-pe. Oñeñe'ẽta hína salud sexual y reproductiva rehe. Ko tembiapo oorganisa Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social ha oúta la doctora Guillermina Cano, ha'e ginecóloga. Ha'e oexplika porãta peẽme ko'ã mba'e. Peẽ avei ikatúta peporandu chupe. Jaaprovechava'erã ko charla. Peẽ japeguerekóma 17 áño ha iñimportánte peikuaa porã ko'ãva mba'e. Ko charla ha'e kuña ha avei kuimba'épe g̃uarã. Ahejáta peẽme ko invitación pegueraha hag̃ua pende rógape, pehechauka hag̃ua pende ru ha pende sýpe. Gracias mante profesora. Juliana, Juliana, upépe jaha va'erã. Che ha'éta che túape iñimportanteha. Ne'õrõ che túa ome'ẽta chéve permiso. Péro chéko ndaikuaái papa ome'ẽnepa chéve la permiso. Ha'e vove chupe mba'éguipa la oñeñe'ẽta ndogustamo'ãi chupe. Eikuaa voi mba'éichapa ha'e. Juliana, nde che salvación, ekonvenséna nde túape. Upéicharõ aguerahakáta peteĩ mensáhe Hugo-pe ikatu hag̃uáicha rojotopa ko'ẽ ambuérõ municipalidad-pe. Juliana, nde che amigaite, ndereikatúi efalla chendie. Ay, pero nimo'ãke reru che problema Rosa. Ha Juliana, chéko ndaikuaái nde túape ogustáne reho upérupi, aipo charlahápe, umi órape. Umi mba'e ndaha'éi mitãkuña'ípe g̃uarã. Ay, pero salud rehegua ningo la charla, mamá. Salud sexual erepa va'erãngo. Ha'e ndoipotaichéne reiko upérupi ha che reja ko'ápe cheaño, añangareko hag̃ua opa mba'ére ogapýpe. Ay, pero peteĩ charla-nte ko mamá. E'ána Juliana, che ápe areko heta che rembiapo. Reipota piko che ajapopa che año umi ogapypegua rembiapo. Mamá, ha che aprometérõ nde un mes pukukue amo'ãtaha añami ñande vaka. Che katuete akumpli la aprometéva. Ne'ĩra gueteri che chejapu ndéve. Ah, Juliana, ko mes ha mokõi semanave upe. Oĩ porãpa? Hum, oĩ porã. Che añe'ẽta nde túape, péro nde reikuaa porã ijetu'uha ñakonvense hag̃ua chupe. Che ndaprometéi ndéve he'ívo ke si, lo úniko aprometéta ndéve ha'etaha chupe. Ha ni nderesarái un mes y médio eñami va'erã la vaka. Apromete ndéve, ome'ẽma guive chéve papá la permiso. Namo, oúma nde ru. Che añe'ẽta chupe. Terehónte nde remongaru umi ñane ryguasukuéra ha emaña orekópa y. Mba'éichapa pende asaje? Iporãmba, reipotáta piko terere? Mba'éicha piko oho la venta? Sí, mbyry'aieterei. Ndikatúi rokonsegi precio porã la takuare'ẽre. Umi ótra kompañiagua jeýma noñeuníri ha ome'ẽ ivaratoiterei la itakuare'ẽkuéra. Upévare ndikatúi rojerureve precio iporãvéva. Nañaiméramo oñondivepa ijetu'ueterei. Araka'éiko la oaprendéta hikuái? Ha mamógui piko ojoguáta umi acopiador-kuéra ndojoguáiramo ñandehegui? Heta hendápe ikatu ojogua he'i hikuái, oikuaágui ndikatuiha ñavende oimeavévape ojaprovecha hikuái. Che ndaroviái oine hag̃ua heta hendápe pe takuare oñotỹva ha ovendéva. Chéve guarã, péicha he'i ikatu hag̃uáicha ñandeobliga ñavende hag̃ua pe precio hikuái oipotávape. Ikatúramo jahecha mboyvépa oĩ orekóva takuare'ẽty ha enterove ñaimérõ peteĩ ñe'ẽme, katuete ome'ẽta ñandéve jajeruréva hese. Añete, péro mba'éicha jaikuaáta upéva? Heta che rembiapo ha ndachetiémpoi. Ha añepyrũrõ aporandu umi mba'e he'íta hikuái che ajaposeha álgo ha ndacherejamo'ãi hikuái. Jatopa va'erã mba'éichapa ikatu jaikuaa ñande distrito-pe mboy cañicultor ñaĩ, ha péicha jaikuaa mba'éichapa ikatu ñañemoĩmba de acuerdo ha ikatúta jajerure precio iporãvéva. Upéva apensa hína ndoúi mba'eve che akãme. Péa jakalkulava'erã. Nde, koléhiope ningo oñeinvita Juliana kúrsope opartisipa hag̃ua hikuái peteĩ charlahápe, amo municipalidad-pe. Oñeñe'ẽta hína salud sexual ha reproductiva-gui. Ha mba'e ere chupe? Ha'e chupe nde nderemesẽmo'ãiha chupe permiso oho hag̃ua upépe. Mba'ére piko ere chupe upéva? Ombotýma ningo diecisiete áño. Iporã oho upérupi oñeforma, tohendu, toporandu, toikuaa la kosakuéra. Chéko péa aikuaa. Chéko ha'énte chupe ambohasyve hag̃ua chupe. Iñimportánte chupe g̃uarã oñeha'ã opa mba'e ha'e oipotávare. Péanteko che la aipotáva chugui, pe ojeity pe oipotávare. Ndojehasái ndéve mba'eve, repensapaite voi. Ótra kósa, che ningo ahase hendive. Mba'eve ndofaltamo'ãi ndéve. Ha guéno, repensapaitéma voi. Nde reĩramo pe tekoare'ẽme aje'íma ñasolusionambámo'ã ñande provlemakuéra. Hugo, añeteténgo rohayhu, chéngo avei rohechase. A las sieterãngo, aníke nde are. Che, che ndacheseluláiri hína, nde reikuaa upéva, ko celular ko Julián la mba'e hína. Che aiméta upe municipalidad kotykupépe. Oúrõ g̃uarã alguno ndaipotái che recha. Upéicharõ mavave ndoikuaamo'ãi ñaĩha oñondive. Oĩ porã? Oĩma, jajohecháta. Hugo, chéngo rohayhueterei. Rovesase atu. Jajoecháta, che avei rohayhu. Mba'épa he'ise? Ápe jaikuaáta umi téra oipurúva jepi umi medikokuéra oñe'ẽ jave cáncer del cuello uterino rehe ha avei salud pública rehegua. Ko árape jaikuaáta mba'épa he'ise Atención Primaria a la Salud. Pe Atención Primaria a la Salud ha'e hína peteĩ tembiapo omboguatáva Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social ikatu hag̃uáicha hetave paraguayo ha paraguaya ohupyty ñane retãme pe tesãi ñaikotevẽva ñamoporoave hag̃ua ñande rekove. Ko'ág̃a jahajeýta Juliana ndive, oñepyrũ mboyve pe charla de salud sexual y reproductiva. Néi, Juliana, mba'éicha jajapóta? Ñainventava'erã oime'ã mba'e ani nde sy opilla. Che ainventáta oimeraẽ mba'e. Mba'e eréta chupe? Ha ha'éta chupe reho'arãha regueru peteĩ cuaderno ñane compañera Gladys rógagui. Anínteke retarda. Rojerure peẽme pehasa hag̃ua ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ. Pehasápy. Mba'éichapa pende pyhare? Gracia mante peju haguére ko charlahápe organizáva Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social. Apresentase peẽme la doctora Guillermina Cano-pe. Ha'e ginecóloga ha oncóloga, ha avei mbo'ehára Facultad de Medicina-pe. Ha'e orekóma heta experiencia salud sexual ha reproductiva ñembo'ehápe. Gracia mante peju haguére ko pyharépe. Ñañepyrũ mboyve, aporandumíta peẽme peteĩ mba'e. Ndaijetu'úipa ra'e peẽme peju hag̃ua kóa ko chárlape? Ijetu'u, ainventa kuri oime'ã mba'e, osino che ména ndaohejamo'ãi aju. Chéve g̃uarã enterovete apojehúina péa. Ha mba'ére peẽ peimo'ã hasyete jeju peteĩ charla de salud sexual ha reproductiva-hápe? Ha la hentekuéra ko oimo'ã ko'ápe jajuha ñanemotĩ'ỹmba hag̃ua mba'e. Ha peẽ avei piko peimo'ã umíva umi mba'e. Día a día ko ñaaprende heta mba'e ipyahúva, ha katuete ijetu'u ñañe'ẽ ko'ã mba'ére. Ha mba'ére hasy ñañe'ẽ ko'ã mba'ére? Doctora, peteĩ oporandúramo ko'ã mba'érengo la hentekuéra oimo'ãma ogustaha chupe umi mba'e. Nde ha'e kuña reko vai he'íma oĩ ndéve. Ha mávape piko umíva ogustáta. Ñane retãme salud sexual ha reproductiva ha'e peteĩ desafío ñamotenondeva'erã. Peteĩ mba'e jajokova'erã ha'e pe embarazo jaipota'ỹva ha avei umi mba'asy hérava infecciones de transmisión sexual. Umi mba'ére ñañe'ẽveva'erã, ñaporanduveva'erã, pono ma'ãvéa oaprendeve ikostíllare oje'eháicha. Mávapa ápe olehíkuri mboy mitãpa oguerekose. Mayma kuñakuéra odesidiva'erã mboy mitãpa orekose ha araka'épa, upéa ha'e ñande derécho. Ha mba'éicha ikatu jadesidi upéa? Peteĩ mitã jereko ha'e peteĩ bendición ha rereko peteĩ evy'ava'erã, ko'ýte hesãirõ, upéa iñimportanteve, evy'aiterei arãngo. Jegueru peteĩ mitã ko yvy ape ári ha'e peteĩ bendición, añete upéa, péro ñande kuña ikatu jadesidi araka'épa ha mboýpa jaguerekose. Oime heta método anticonceptivo, péa he'ise pono ñanderyeguasu ndajaipotáiramo, oime umi método hérava naturales ha oĩ avei umi método hérava moderno. Jahechami, mávapa oikuaa umi método ha'éva natural ha umi ha'éva moderno. Oĩ porã. Cuatro térã cinco días al mes añoite kuñaguéra ifértil, péa he'ise ikatuha hyeguasu oguerekóramo relación oipuru'ỹre preservativo. Nde Juliana, moõ oime Rosa, ndouvéi, tereho okápe ahenói chupe. Nde doctora, aporandumíta ndéve peteĩ mba'e, mba'éicha ikatu jaikuaa araka'épa katuete ikatu ñande ryeguasu? Opa kuñanguéra ogueraha va'erã pe control menstrual. Ápe ame'ẽta peẽme peteĩ calendario personal ikatu hag̃uáicha pemarka la pende fecha de menstruación. Péicha pehechakuaa mba'e diápa oúta peẽme káda mes pende menstruación. Perekóramo pene menstruación káda mes regularmente ikatu pehecha mba'e diápa peovula. Ha umi día ikatu penderyeguasu perekóramo relación ha ndapenderyeguasuséiramo aníke peguereko relación umi díape. La problema ha'e hína heta vése ñande fecha de menstruación ova heta mba'ére. Ikatu jaguereko peteĩ mba'e ñandepy'apýva ha upéa ikatu oguerova ñande fecha. Upévare umi método naturales oje'eha ndaikatúi jajeroviaiterei hese. Ikatu hag̃uáicha jajapo porãve ñane control de natalidad, ko'ág̃a centro de salud-pe oñeme'ẽ gratuitamente preservativo, avei anticonceptivo ha peteĩ mba'e hérava DIU. Ko'ág̃a ñag̃uahẽ ko mba'asýpe hérava infección de transmisión sexual, jaikuaáva avei ojeheroha ITS. Mba'e he'ise ITS? Oĩ porãiterei. Ko este día ñañe'ẽta umi mba'e ñanepytyvõva ñakontrola ha jajoko hag̃ua pe cáncer de cuello uterino. Jahecha haguéicha pe ta'angápe, ñane retãme omano amo cuatrocientos kuñakuéra rupi káda áño ko mba'asýgui. Ko mba'asy ova oime'aẽare ojerereko vove relación sexual peteĩ oguerekóvandi ko infección. Jaguerekóramo relación jaipuru'ỹre preservativo. Ko mba'asy omoñepyrũ peteĩ virus hérava del papiloma humano. Ha ko mba'asy oñepyrũ peteĩ infección-cha ha upéi oiko chugui peteĩ mba'asy hérava cáncer de cuello uterino. La noticia iporãvéa ha'ehína pe cáncer de cuello uterino ha'eha umi cáncer apytépe peteĩva ikatúva oñemonguerapa porã jahecháramo a tiempo. Ha otra noticia iporãva ha'e pe itratamiento ko ñane retãme gratipaite. Cáncer del cuello uterino ñepohãno ndojekovrái mba'evete. Ikatúramo ñamonguerapa porã mba'ére heta kuña omano ñane retãme pe mba'asýgui. Pórke núnka nañañemongetáiva umi mba'e oñe'ẽva ñande séxogui. Ha mba'éicha ikatu jajoko upéicharõ ponove omano amo cuatrocientos kuñakuéra rupi ñane retãme ko mba'asy ojeguerováva jerereko vove relación. Ñañe'ẽve'arã ã mba'ére, jajapove'arã ko'ã charla ha jaikuaauka'arã hetápe péa ha'eha peteĩ mba'asy ikatúva jajei chugui ha ndojekovraiha mba'evete ñane retãme pe itratamiento rehe. Oĩ porã. Upéicharõ ñaikotevẽ ñañe'ẽ ã mba'ére, ko'ýte umi profesional-kuéra ndive. Ha ahecháva avei jajapova'erã ha'e heta aty vecino-kuéra ndive ñamba'apo hag̃ua ko'ã mba'ére. Ápe noimportái ndépa liberal térã colorado, ndépa nde rico térã nemboriahu, ndépa cerrista térã olimpista, católico térã evangélico, kuñápa térã kuimba'e. Ko mba'asy ñanderupytypa enterovéape. Peteĩ ógape omanóramo sy enterovéa imembykuéra opytáta tyre'ỹ. Mávapa ikatu oñekompromete omba'apo jajoko hag̃ua ko mba'asy? Che, che amba'apose anive hag̃ua omano kuñanguéra, aikuaávaicha umi káso ápe ñande distrito-pe ikatuva'ekue ojejoko. Oĩ porãiterei, Aguerohory rohendúramo péicha reñe'ẽ jepérõ nemitãiterei gueteri. Iporãiteva'erã jajuhuvéramo ndeichagua kuña omba'aposéva ko'ã mba'e neporãvape. Bueno, ko'a peve og̃uahẽ ko charla ha akóinte jajotopa jeýta. Muchas gracias enterovéape pejuhaguére. Juliana, araka'e ikatúta ñañe'ẽ? Ha ndaikuaái, añe'ẽra'ẽ'arãko che che sy ha che túandi. Mba'éichapa Rosa. Ha nde, mba'érepiko repyta ko'ápe ko okẽme ha ndereikéi reguapy orendive? Nañeñandu porãite kuri. Eikuaa voi. Ñande kuña jarekuaa jepi. Oĩma. Jaha upéicharõ. Mama, nde rehecha pe aipo cuatrocientos kuñanguéra rupi cada año omano ñane retãme pe cáncer del cuello uterino-gui. Ha'ete ningo entero kuñanguéra ñande comunidad-gua omanórõ un añoitépe. Ha papa he'ihaichaite, ojegasta katuete heta plata umi campaña politicahápe ha sa'ieterei ñande salud rehehápe. Mama, ñande ndajaipurúirõ pe plata oĩva upépe salud-pe g̃uarã ha jarekóva derecho, katuete ojepurúta pe plata campaña politicarã. Jaexigiva'erã ñande derecho ha jahava'erã pe consultahápente ko mama. Emo'ãmína mba'eichaite heta tekove ikatúta jasalva ñane retãme. Juliana, oiporãta nde pyapy ko'ã mba'e. Mama, pero nde rehendupa he'iva'ekue pe doctora, tía Rita omanova'ekue cáncer del cuello uterino-gui. Ha maavéa ndikatúi ñaipytyvõva'ekue chupe porque maavéa nañañe'ẽsẽiva'ekue upéa rehe. Ha ko'ág̃a, Raulito oiko ñanendive, che ahayhu chupe che hermanitoháicha pero ha'e ndaisymyavéimai. Che ndaipotái mitã kuimba'e ni kuña opyta isy'ỹre, itristeterei ha ko'ýte ikatúrõ oñemonguera. Ko'ág̃a gratis la itratamiento ha oime'arã maavéa ndoikuaái. Ha chéverõ g̃uarã oñeikotevẽ heta tiempo ojejapo hag̃ua umi mba'e ha ñande kuña la sa'ivéa jadispone la tiempo-re che memby. Che ndaikuaái ñandépa ikatúne jajapo alguna cosa, ni comisión vecinal gueteri ndajarekói ikatu hag̃uáicha japarticipa pe Consejo Local de Salud-pe, amo Isla Porãme, he'iháicha pe licenciada Ruth che memby. Ja, jag̃uahẽma. Ay, mama, ñande ndajajapóirõ mba'eve ñandéve g̃uarã, avave ndoumo'ãi ojapo ñanderehe. Upéva siempre voi he'i papá. Ha bueno, Juliana, ndéve oike vove peteĩ mba'e ne akãme, ndaipóri oipe'a ndehegui. Ojekuaa nderehe che membyha. Tandepyhare porãitéke, Rosa. Buenas noches mante, señora. Mama, aháta sapy'aite Rosa-ndi hógape. Bueno, pero aníke nde are hína. Mba'érepa nde rekirirĩete hína? Ejotopa piko la Hugo-ndi? Juliana, areko amombe'u va'erã ndéve. Mba'e? Ndaikuaái. Mba'e? Juliana, ko'ẽrõnte ambombe'upáta ndéve. Anichéne la. Ha ndaikatúiko ñanega chugui. Ha moõgui piko la nde chíko onohẽ pe auto? Peteĩ iñamígo oipuruka chupe. Ha bueno, chevesa ha upéi oikopa la omombe'u va'ekue ndéve. Bueno, ha eremi che, peipuru piko ra'e la preservativo? Ha upéva la ha'e va'ekue ndéve. Pya'etereíngo oiko la oiko va'erã. Ha ndaikuaái. Che kyhyje. Ay, che túa oikuaárõ chejukáta. Oi, Rosa! Ha nde ryeguasúrõ, nerepensái piko umi mba'e? Apensa kuri, ha mba'e reipota, che ahayhueterei chupe. Núnka ndaikatúi roĩ oñondive. Aimese hendie, che ahayhu chupe. Ha mba'éicha ha'éta añenegáta piko chugui? Che aikuaa voi la nde ndetavyeteha hese ha oime'arã ha'e upéicha avei. Péro la nde ryeguasu sapy'árõ mokõivévape ou vaíta. Anivéna che ja'o. Ha nde mba'e rejapóta? Enterovéa oporohayhúva ojapo upéa. Tapa nde reikuaái. Péro peñeñangarekóvarango pende jehe. Ha mba'éicha? Eipota piko aporandu chupe, Ereko piko preservativo? Che ra'arõmína, aháta ajogua sapy'aite ña Pablina almacéngui. Upéa piko reipota ha'e chupe, umi mba'e nañaporandúiva. Ndaikuaái. Che vyraiterei aikuaa voi, péro nañanimái aporandu mba'eve. Opukáta ko cherehe la aporandúramo upéa. Ay, che disculpáta mante, péro ndikatúi avy'a. Ndikatúi rofelicita ha ndikatúi ha'e nde iporãite. Ndaikuaái voi mba'épa la ha'éta nde. Ay, ndaikuaái. Ehura chéve, Juliana. Ehura neremombe'umo'ãi ma'ãvéape. Ehura chéve, por favor. Ha mávape piko la amombe'úta, anivéna nde výra. Péro ndaikatúi akirirĩ ha nda'éi ndéve la apensáva. Ha akyhyjéngo la ndajapóiramo ha'e ohayhúrõ guarã Shirley-pe. Ha'e ningo oporoheka voi. Ha upévagui che la chekyhyje. Ay, bueno, ko'ág̃a añeme'ẽ en cuenta ndofaltaiha hína mokõi térã mbohapy charla salud sexual ha reproductiva rehegua, sino hetaitereive. Jajutopáta ko'ẽrõ, Rosa. Juliana, mba'e piko hína? Mamá, añetehápe ha'e ndéve kuri jajapova'erãha oimeraẽ mba'e kuñanguéra rehe. Ko'ág̃a añekonvensete vera. Mba'e Juliana, ko este día nde túape ndohoporãikuri, noimeporãi mba'evete itrabajohápe, así que mbeguekatúnte jahava'erã. Héẽ, ha mba'e ojehu papápe? Ha umi ótro cañicultor-kuéra ningo noñe'uníri, ha ha'e ndoikuaái mboy cañicultor-pa oĩ ñande distrito-pe, ikatu hag̃uáicha oñembyaty ha oñemoĩ de acuerdo pe precio-re. Eh, papá, ou chéve peteĩ mba'e che akãme. Mba'éiko che rajy? Eh, mama omombe'u chéve mba'e problema-pa oĩ umi cañicultor-kuérandi. Ñande ikatu jajapo peteĩ comisión vecinal ápe Sosakuépe, ha nde resẽ va'erã ñane representante-rõ reparticipa hag̃ua pe Consejo de Salud Isla Porãme. Ha upéicha ikatúta reikuaa ótro distrito-guápe ha cañicultor-kuérape. Ha umi mba'e de salud ehejántema che kárgope. Hái, Juliana, oike vove nde akãme oimeraẽa mba'e ndaipóri oipe'áva ndehegui. Pe capítulo oúvape oñekonforma ore comisión vecinal ha ojeparticipa Consejo de Salud-pe. Oúta orevisita peteĩ agente de salud. Ijetu'úta rokonvense hag̃ua kuñanguérape ojapoyka hag̃ua pe control ginecológico ha avei pe PAP. Jajotopáta ko'ẽrõ. Ko árape ñag̃uahẽ ko'a peve. Jajotopa jeýta ko emisórape ñahenduve hag̃ua La historia de Juliana, ko jejaporã prevención ha control cáncer del cuello uterino rehegua. Ko tembiapo ohai ha oguerahakuaa Dani González. Ombojojapa Manuel Ayala Apodaca, Magalí Ayala Apodaca ha Leila Ruiz. Oñangareko ipuporãmba hag̃ua Juan Carlos Careaga. Ko tembiapo ojejapopaite productora Aural Diseño de Sonido-pe. Omoñe'ẽ Juliana-pe, Sandra Flecha. Rosa-pe omoñe'ẽ Noelia Díaz Arena. Don Antonio, Juliana túa, omoñe'ẽ Cristian Olmedo. Ña Julia, Juliana sýpe omoñe'ẽ Katia García. Licenciada Ruth-pe omoñe'ẽ Ana Melo. Doctora Guillermina-pe omoñe'ẽ Erika Meza. Hugo, Rosa Chico'i-pe omoñe'ẽ Luis Zorrilla. Profesora-pe omoñe'ẽ Judith Romero. Mechi-pe omoñe'ẽ Viviana Chávez ha Hermes-pe omoñe'ẽ Luz Chaparro. Pe mba'epu porãva ysapúpe oñehendúva ha'e hína Norma Ortega rembiapokue. Ko jejaporã ha'e hína Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social mba'e oñemboguatáva Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo ha Fundación de Religiosos para la Salud rupive ha avei ko emisora jepytyvõ rehe. Néi, jajotopa jey peve.